belai no hambai ini sarigo norok jotono no kaisa video mak laika seni MDC Unis Amtuli Bulaga ini seni koram nang Buddha Dewarma seni dynamic MDC bini luaji Mumbai tini seng obo bebag no seng tini laika bini fan bai no approx 1 lakh cross bini borka ki abone disutino sutino mo bebang ketal babe ketal ke pen laika bobagrani murti no tai singhono lion getai norok nukhana bairani je decoration tai hallucination rok tabu khapawoi song bono naithatok laika ke song tabu o area no nanya baginai song police no ko inform laika boro nuki lainai tini hopong ke song taibo stage tangkha khana aya ko bairawo orang yang ngomongkan murti jaga green bagai seng othi o jaga angka Bisramganj Raja Somoni Sonamura bypass road o jaga wono kiti oboni dus kangono seng khana bobagrani asaimani salmo seng ke grawinai oham dodom klai seng palanyan thangni tongo ke tabuk salthang kaba norok stage ang kudung manglaka ko kya aing sakoni aing kya sakdi sini stage no punugana ayang stage sunamanya bebak no already klajak bebak no announce bo klajak seni local seni student hoite boys ko sarai bebak no phaibenai bebai tongthogoi sung khatorinai bobakara sini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bongkha Tripurani modern obo hanjago modern Tripura snamnai hanjago bo architect ke bo bairao Europe te America o thanginai phainai je aroni nugui phainai je tongthogoi je nugui phainai sini o bini o hano bo naithok khanyan bagai gabangma samung je tangi kalangmaro sung khana boni celebrate phaibro ke gramani pore sung ok narak lainai sung aro sini MDC MLA borok taibo kaham ke norongno sai khana ranai sini bobagrani je samung khai klangmani sung khana kaham ke khlaiman lainai continue khai ke sini bobagra bongka 184 king hanjago ke bini je samung sungjotono saimano bini hano kaham ke rule khai samung khai klangka bini imang kotor tongmani sini bini borokno bini bongsono bo taibo develop khai klangam sungmani abon bagainai bo hospital slamka college namka bini duration bini rule ni time 300 ta school khuloka para o bo bini suddenly bo 38 years ono bo bini sorry hamyang ma bai bo 17 May 1947 sono bo osung sana ya kari ma thungjaka abon baganai bini imang gabangma tongmani hajono bo abono pura khaiman liya ke bini imang belai kheno kotor tongmani abon bagai sungjotono tongthoginai sini MDC belai kheno yug ungjak khana program kotor khlainai sung tabuk jotno orona atuk lajak sungo decoration ro khlai tabuk no sung oroni pai sung khlainai tongkha abon bagai sa video dumani sung bobagrano phaidi sung khana jotono kuthumoi bini asaimani no kha kotor khlai celebrate khlainai bo sungno o hano yafari klangmani bini asuk samung kaham sung bono bahge point mutu khaiga tongmanai bono sung khana thumbai akubai ke sung bono khulum lainai gaon baganya sini MDC no belekena hambai ruo bomo hai khlainai initiate khai tongo sung jotono bkhaba sajak sini area taibo develop nai ka hambai nor jotono asli tari program tadi dah
king tong go